Azul fell-awen, ass-agi d 7 dujember 2022, d ass ay ikecmen deg umezruy n tutlayt taqbaylit n tmaziɣt s umata, acku yeffeɣ-d kiki yiwen usali, tagi si Ottawa, si Kanada, ay yesferḥen aṭas n Yiqbayliyen Imaziɣen s umata, d akken ameddakel Ṭariq Bouaziz ixdem yiwen leqdic ifazen aṭas, aṭas, izaden, tasuqilt.com, ad twalim akkaki d-yettban akka tura, d yiwen n usmel anda ixeddem d aseggas aya neɣ ugar ɣef wayen umi neqqar tasuqilt tawurmant ɣer teqbaylit, s usexdem n tegzi n tmacint, neɣ traduction automatique vers le kabyle, tamaziɣt en général, en utilisant l'intelligence artificielle. D acu akka ɣ-yeǧǧen si ɣer zdat ad d-nsuqel iḍrisen i nebɣa si yal tutlayt ɣer teqbaylit wala tamaziɣt s umata, i nezmer ad nessexdem di Google, d ifeckiyen nniḍen neɣ les outils nniḍen n usuqel. Ṭariq Bouaziz yella d aselway n tiddukla Akawac n Ottawa, aṭas akka yewwi-d aseggas n sabbatique i wakken ad ixdem ɣef lecɣal-agi, yella-d umezruy-ines, d acu d tavidyut ad d-twalim akkaki i d-isers di site-agi-ines deg usmel, ad d-twalim akka isya ar taggara n tedwilt-agi. D ulaxer ad teẓrem d akken iberreḥ-d s usali-agi yessefraḥen. Ass-agi, 7 dujember, d ass n tmettant n umusnaw neɣ n urgaz n yidles, tutlayt-nneɣ, ameqqran Ɛebdellah Muḥya, i yemmuten am ass yecban ass-agi, 7 dujember 2004, yukan mazal-it yedder, atan yesɛa 72 iseggasen. Ilul deg umenzu unbir 1950, Ṭariq Bouaziz, i tettwalim akkaki tura. Bɣa s-yerr tajmilt i Muḥya imi d-iberreḥ s usali-agi n wass-agi. D acu daɣen ilaq ad teẓrem d akken tikti-agi n Ṭariq Bouaziz tusa-yas-d acku yelli-s, ad d-twalim akka di tvidyut-agi, ad d-twalim akka tura, d nettat i t-ittawḍen i wakken ad d-ixdem afecki-agi, ad d-afen aṭas Iqbayliyen, acku zemren ad t-sxedmen aṭas deg unnar-agi n tsuqilt s tutlayt taberranit ɣer teqbaylit wala tamaziɣt s umata. Tura bɣiɣ leɛḍil ad nruḥ ad nwali tavidyut-agi anda Ṭariq yessefhem-d annect-agi. Qqimet yid-neɣ. Dalia d tanelmadt yeɣɣaren deg uɣerbaz n tmaziɣt di Ottawa, di Kanada. Yefka-yas-d uselmad-is alaɣmu n tmaziɣt ɣer uxxam. Maca yuɛer-as i Dalia ad texdem. Alaɣmu d asnulfu n tefyar s wumuɣ n wawalen. Ur tessin ara amek ara d-tessenfali kra n tefyar. Imawalen yellan ɣur-s ur tt-suɛden ara deg usenfali n tefyar-is. Ihi tekker ad texdem tifyar s tefransist, syin ad tent-tessuqel s useqdec n ufecku am Google. Ur d-tufi ara di internet afecku i tsuqilt si tefransist ɣer tmaziɣt neɣ taqbaylit. Iɣaḍ-itt lḥal. Dɣa truḥ ɣer baba-s ad as-tini ayen i tt-iceɣben. Iɛawen-itt baba-s ad texdem alaɣmu-ines, iṛeggem-as ad as-d-yexdem yiwen n wesmel web ara d-yessuqulen tifyar. Dalia teḥseb ayagi d lemɛahda, tezga tesmektay-it-id yes. Deffir n wacḥal n ledwar n uxeddim, i wejmaɛ n tḥawact n tefyar s snat n tutlayin, akked uqelleb di tetiknulujiyin timaynutin iwulmen i leqdic am wa, yefhem ubabat belli asenfar-agi yecbek, yerna yewɛer ad yali. Dɣa mi yessenqed s telqay acu ara yexdem yiwen akken ad yebnu anagraw n tsuqilt, yufa-d belli asenfar-agi tlaq-as tedrimt d yemdanen yessnen i taɣult n tesnilest d tetiknulujiyin timaynutin. Rnu ɣer waya, aɛraḍ amezwaru n ufecku n tsuqilt ur d-yefki kra. Tasebba d lexṣaṣ n yisefka, tifyar s snat n tutlayin. Ikcem-it ccek. Ababat isteqsay iman-is: wissen ma ad as-izmireɣ i usirem-iw s ttawilat? Daɣen, Wissen ma zemreɣ ad ṭṭfeɣ deg wawal i fkiɣ. Akken qqaren s teqbaylit, ul yella, tazmert ulac. Deffir leɛtab meqqren, asali d uṣubbu, ugur mazal-it d aquran, taɣert n udrar. Adrar-nni n Ǧerǧer i s-d-yefkan ɣer taggara taṣbart d lebɣi uqazem. Ababat yexdem amek ara yesnerni, ad yessemyezg, u ad yessizdeg taḥawact n isefka. Yessaweḍ daɣen ad yeg acqirrew atiknikan. Yessaweḍ ad yezger iɛekkiren d wuguren i d-yemmuger. S lferḥ ad awen-d-nesken tasuqilt, asmel-nneɣ i d-yessuqulen si tefransist ɣer tmaziɣt neɣ taqbaylit. Ɣer zdat ad d-nernu tutlayin nniḍen n tmaziɣt. Tura, Dahlia tesseqdac tasuqilt mačči kan deg uɣerbaz d uxxam. Terna daɣen tesseqdac-it akken ad temmeslay d wid i s-yettilin di twacult-is di Lezzayer. Yemma-s n Dahlia tesseqdac tasuqilt aṭas deg iẓeḍwan inmettiyen akked temdukkal-is. Tesseqdac-it i usuqel n tefyar-is si tefransist ɣer teqbaylit. Syin ad tawi izen-nni ɣer iẓeḍwan inmettiyen am Facebook. Tasuqilt ad tesseḥbiber ɣef tutlayt-nneɣ, ad teqqim tedder, ad taweḍ yal yiwen. Tasuqilt d lemɛahda i yefka baba-s i yelli-s. Tasuqilt d awal yefka bab-is, yeṭṭef deg wawal-is.